Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Pertama-tama, alhamdulillah, ungkapan dan ucapan yang pantas kita lontarkan sebagai tanra appoji-poji ri Puang Allah Ta'ala. Narekko engkaki mappoji-poji ri Puang Allah Ta'ala, surat Al-Baqarah ayat 152, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fadhkuruni adzkurkum wasykuruli wala takfurun." Ingerrakka, naingerrattokko. Namasukkurukika, aja lalo muengkarika. Narekko engkaki mingngerrangi Puangnge, narimukangkata mappoji-poji, mudah-mudahan ningngerrang tommi tu Puangnge. Siapa tahu Puang Allah Ta'ala engka bage-bagena, bage umuru, bage dalle, dan lain sebagainya. Narekko ningngerrangokki, engka mutotu teppaiki, engka mutotu runtuki. Naekiya narekko nallupaiki Puang Allah Ta'ala, biasa de' nateppaiki. Pada-pada itu perumpamaanna, perumpamaanna. Narekko Pak Ketua mabbage-bage, narekko ningngerang manemmui anggotana, insya Allah engka motu bagianna. Yami narekko mabbage-bage Pak Ketua, nappa nallupaiki, mohon maaf, de' natu kata runtu. Cappu matu bage-bage, nappa engkaki pole makkeda, "La, de' ka katawaku iya, Pak." Nasa, "Wallupaiko." Iya. Oleh karena itu, mamuare runtu manekki bage-bage pole ri Puang Allah Ta'ala, yanahi tuli engkaki mappoji-poji lao ri alena, sebagai tanda engkaki maringngerang lao ri alena. Nasaba iyana pappenyameng-pappenyameng nawerengngi Puang Allah Ta'ala parellu sukkuruki. Termasuk ri pappenyameng kesempatan, kesehatan, alhamdulillah. Sehingga engkaki pole untuk seddi acara, acara silaturahim. Ya, jadi di sini ada dua, nanti saya akan jelaskan. Ada silaturahmi dan ada silaturahim. Kapan dipakai dua-duanya? Kemudian salawat dan salam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Engka biasa makkutana makkeda, buat apa lagi kita bersalawat kepada Nabi? Aga sigunana passalama ku Nabitta? Na padahal iyaro Nabitta naseng pura ditentukan addampengeng dosana. Pura ditentukan masuk surga, buat apa lagi kita bersalawat dan bersalam kepadanya? Sebenarnya, secara lahiriah, idi mabbere selleng ri alena. Na iyakiya tujuan wassele'na iyaro salawa'ta, pappasalama'ta, pabbarakka'ta kembali kepada kita. Ibarat maddempeki seddi golo ri dindingnge, iyaro golo'e terpantul kepada kita. Mana dasarnya? Dasarnya turut makkeda Nabi sallallahu alaihi wasallam hadisnya, "Man shalla alayya wahidan, sallallahu alaihi asyara." Niga-niga to massalawa ke ciceng, risalawaki ri Puangnge bakki 10. Naiya salawa'na Puangnge lao ri atanna barakka pammase addampeng. Jadi bakki ciceng massalawa, bakki 10 ki namasei, naddampengi Puang Allah Ta'ala. Kira-kira kega tau cia yaddampengi iwereng passalama pole ri Puang Allah Ta'ala. Oleh karena itu, salah satu contohnya engka lalaki massalawa-salawa. Apalagi ibu-ibu sekarang, ya ibu pengajian-pengajian, kelompok, ya pengajian-pengajian, majelis-majelis ta'lim, sekarang banyak lagu-lagu salawatan. Contoh, contoh, ya, contoh, engka lagu salawatan, "Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika." Nyaman ibu-ibu, sementara maggore-gore nanre, "Ya Nabi, salam alaika." Ya, boleh. Sementara tapessa-pessa bapakna, "Ya Nabi, salam alaika." Ya, tahu? Apapun dilakukan, salawat-salawat ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lanjut, sebelum saya patterru iya bicaraku, lebbi riolo melo addampeng lo arena orang tua saya, Bapak Haji As'ad Hussein, ya, engkaku tettong riolota. Iya, sebenarnya tassele-sele mutok aja ya, tettong riolota maneng. Apalagi Pak Dokter, iya, Kamanengngi sesepuh-sesepuh, iya, tapi karena amanah, iya. Wettunna nakiringnga chat alena Pak Doktor, ya, tassele tomma. Wasengngi makkeda, ya, keluarga Adam dan Hawa, kada ka wae, siddiro lino. Ya. Siddiro lino keluarga. Ya, tama tona ro, ya. Iya, tapi ternyata pada Adam Habibah. Iya. Ya, alhamdulillah. Ya, jadi engkangetta pole adalah merupakan salah satu bentuk engkaki menjaga silaturahmi ukhuwah. Ya, di sini ada kalimat silaturahmi dan silaturahim. Ternyata silaturahim itu adalah dipakai untuk ada pertalian darah. Ya, mappadani di iye. Jadi kita di sini pakai silaturahim karena keturunan satu darah. Ya, darah Adam dan Habibah. Ya, itu darah Adam dan Habibah. Ya, alhamdulillah. Ya, kalau silaturahmi adalah di luar daripada keturunan keluarga. Ya, jadi ya, itu harus kita pakai ini. Silaturahim ada pertalian darah. Iya. Ogi e napake kalima sompung lolo. Aga bettuanna sompung lolo, sompung lolo. Ya, saya kira idi biasa mimmana, apa megi ta makkunrai ko olo pura maneng mimmana sesa. Ya, de'pa ni mana maneng. Iya, pangko pana anak dara. Ya, mudah-mudahan insyaallah tahun depan katoni mimmana. Iya. Apalagi ro pengantin baru, engka pengantin baru. Iya. Engka pengantin baru yang 3 tahun dan 2 tahun. Iya, mega gare. Pasanuddin. Kita Pasanuddin. Ah, ini. Sompung lolo, berarti sompung lolo. Ya, lolo itu adalah, ya, tali pusat. Ya, inilah dari rahim. Iya, dari rahim kita, rahim ibu. Berarti seddi rahim yang maneng-manengi. Dikatakanlah sompung lolo. Ya, rahimna tega, rahimna Habibah. Ya, rahimna Habibah. Ya, nah menurut. Ya, alhamdulillah. Ya, jadi pun juga alhamdulillah nasaba engkata sudah membuat kerukunan ini, keluarga besar selalu menjaga silaturahim, engkaki berdoa bersama kepada almarhum, ya, Adam dan Habibah. Inilah merupakan yang diinginkan oleh orang tua kita. Nasaba marepe irampe nennia marepe engkalinga. Makkedai, narekko mate anak eppona Adam, idza mata banu Adam inqata'a amaluhu illa min salasin. Narekko mate anak eppona Adam, idi maneng anak epponaki Adam. Iya, betul e, Adam. Adam itu asenna. Iya, anak eppona Adam. Iya. Tania Adam Hawa, Adam Habibah. Iya. Pun juga Adam Hawa. Maka Nabitta, narekko mate anak eppona Adam, pettui amala'na. Sangadinna engka tellu, de'gaga pettunna. Nomoro siddi, sadaqatun jariyah, sedekah malari. Kemudian maduanna, au ilmu yuntafa'u bih. Kemudian yang ketiga, au waladun salih yad'u lah. Wija-wija, keturunan-keturunan yang selalu mendoakan. Nah, iyanahi engka manekki mappammula, iya, anakna Anurina, appona cicitna, iya, aga sisennaro, engka appo Wakkang, engka appo Uttu, engka appo Kacing-kacing, engka appo Palapakaje, iya, engka appo Cappa Salima, sangi to riolo, iya. Tapi alhamdulillah kapang engkana ga ko ya appo Cappa Salimana. Berarti keturunan kelima. Iya, kalau appo Cappa Salima. Iya. Nah, ini selalu mendoakan sehingga alhamdulillah mario marennu sebenarnya ri sesena Puang Allah Ta'ala alena kakek dan nenek kita Adam Habibah. Kenapa? Nasaba naitana anak appona rukun. Tapi appanna-appanna, appanna-appanna, seddi anak, seddi wija, engkai sipekka. Ha, engkai sipekka. Iya, bettuanna engkai sisala. Samega tu tau sesa sisalai gara-gara narampe na denre sesepuh makkeda gara-gara pakeang. Iya, gara-gara pangkat jabatan. Mohon maaf, pangkat, jabatan, pakaian itu semua adalah cuma dipakai pinjaman. Suatu saat nanti ya lekka, ya teddeng. Ya, makanya itu jangan terlalu bangga atas pangkat jabatangnge. Mohon maaf, alena Pak Sesepuh. Iya, orang tua saya. Kan biasa engka jabatanna. Iya, makku kita ini gaga jabatanna. Iya, biasa alena Urais. Makkokko de'ni gaga. Iya. Iya, pensiun ni. Iya. Jadi semuanya biasa. Biasa saja. Ya, artinya apa? Janganlah kita bangga dan sombong angkuh gara-gara pangkat dan jabatan. Karena semuanya itu akan hilang di sisi kita. Ya, na denre. Ya. Jadi kembali, makkeda alhamdulillah, gembiralah alena, ya, kakek dan nenek kita Adam dan Habibah, nitana anak appona ye rukun. Kemudian persoalan halal bihalal. Iyapa dilakukan telah halal bihalal, purapi mappuasa tauwe. Pura malleppe tauwe. Aga bettuanna ero? Sesuatu yang halal pada Ramadan diharamkan, sekarang akan dihalalkan kembali. Makanya halal bihalal. Anu halala, ipahalala parimeng. Kegaina ro? Manre, minung, kuessoi. Kemudian yang kedua, narekko, iya, pengantin baru, iya, apalagi narekko engka pengantin baru, halal ni tu kuessoi, iya, biasa kunniwi, tapi kuesso biasa harang wettunna Ramalang, iya. Nah, sekarang wedding itu di ibu-ibu e mere bapakna, kada bapakna, bapakna, tata mana kamarae, iya. Makkeda seddi haddese'na Nabitta, nigi-nigi makkunrai mere lakkainna, mattama ri kamara'e matinro sibawa, appalanna iyatu mappada satu kali umrah. Ya. Satu kali umrah. Sekarang ini, sebenarnya kita, yaro Nabitta Muhammad, yaro agamata, mibbui amalan-amalan yang sebanding haji, sebanding umrah. Kenapa? Nawereng kesempatan yang tidak mampu melaksanakannya. Apa idi kasi ya ekonomi rendah, pasti tu minderki makkeda, "Manrasa ni kasi idi e, yaro to sogi e, engkai doi'na, marepe menre umrah, marepe menre haji, idi maganni kasi e." Iya, elo toki lolongi pahala haji, elo toki lolongi pahala umrah e, magani palero, dega kesempatan lejjai tanah haram. Dega kesempatan lejjai Makkah, Madinah, dan sebagainya. Tapi inilah Nabitta narekki amalan-amalan sebanding. Dan kita sekarang perlu ijama jama-jamang yang sebanding. Apalagi sekarang, mohon maaf, ya, peraturan haji dibatasi, umur 56 tahun ke atas, makkokkoe de'na nawedding jokka menre Makkah. Ya, di bawahnya 56 boleh. Peraturan Menteri Agama sekarang. Nah itu 50, jadi 55 boleh. 57, mohon maaf. Nih, de'na taluttu. Oh, ya, ini. Tapi untung baik engka nawerekki kesempatan agamae membuat suatu amalan ibadah yang sebanding haji, sebanding umrah. Pada-pada denre ero, berhubungan dengan suami istri, keluarga, itu appalanna narekko idi ibu-ibu e mere bapakna mattama umrah satu kali. Jadi magampang matu-matu, ya, makkeda bapakna umrah ki sidi. Ya, alhamdulillah. Ya, ini sebanding. Iya. Kita laksanakan. Iya. Iya, umrah. Iya. Wettunna Ramalang, iya, iharangengngi. Wettunna Ramalang, halangengngi. Ako soe. Neka wennie kamoa. Iya, wedding mua. Ya halal konniwi. Iya. Uhillat lakum. Ya halalakangngi wenni. Ya wenni-wenni puasa. Iya. Dengan keluarga. Ya, tapi ya rangkasai makkokkoe sudah dihalalkan kembali. Makanya itu dikatakan halal bihalal. Iya, anu halala, ipahalala iparimeng. Iyanaritu purana maddamalang, purana mappuasa, purana malleppe tauwe. Padani manre minungi akko essoi, ihalalakangngi parimeng. Hadirin yang berbahagia, kembali nih makna, ya, daripada halal bihalal. Ya, dan juga engkata ya bila silaturahmi, ya, bersilaturahim antara seluruh keluarga e, ya, barakkomengi napalampe-lampeki umuru'ta Puang Allah Ta'ala, nennia napapamegaiwi dalle'ta. Ya, dan memang, ya, makkedai Nabitta, nigi-nigi tau melo palampeki umuru'na nennia ipatamba-tambai dalle'na, engka lalo jagai silaturahmi di antara kita. Iya, apa mega tu dalle'ta? Contoh, Mega dalle'ta narekko mega ipoji. Mega pojiki, jokka-jokka mi impareng kadellakang anja'na paota. Nasaba elo ammaki. Tapi coba gere, coba gere, narekko laloki, nabombeki punna pau. Iya, amo irampe kada kanja'na paota. Ngalas deh. Iya, de melo warekko. Iya, mage nasa mana bacciki. Iyana denre. Iya. Jadi salah satu hikmah untuk, iya, pamega dalle'ta adalah ijagaina yehe tella hubungan kekeluargaan, hubungan silaturahim, assiwollong pollota. Iya, dan itulah memang yang dianjurkan dalam agama kita. Iya. Dan kesimpulannya, iya, jatona pallampe. Iya, apa sebenarnya tapaham maneng mua. Iya. Apa engka metu istilahku ya makkeda, iya, tare maponco, yang penting mattama mi naddasa daripada malampe, malampe bawammi, de tona tama, de tona dasa. Iya. Aja cita ta salah paham. Iya. Bettuanna ceramah yaseng. Iya. Kesimpulanna makkedai. Iya. Halal bihalal ini yang kita lakukan untuk menjalin ukhuwah Islamiyah berarti ya metona hinanjurkan agamata e. Hablum minallah wa hablum minannas. Narekko meloki salama lino, jagai dua, hubungan kepada Allah dan hubungan terhadap sama manusia. Jadi engka tau matu, engka tau, engka tau makanja hubunganna ri Puang Allah Ta'ala. Na iyekia masalai hubunganna fadanna to ripancadi. Iya, de'na salama esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Engka to tau makanja tosi assiwollong pollonna hubunganna pada to ripancadi. Naikia masalai hubunganna ri Puang Allah Ta'ala, de' to nasalama. Oleh karena itu, narekko meloki salama lino nennia esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, hablum minallah wa hablum minannas. Hubungatta ri Puang Allah Ta'ala makanjai, makessingi nasaba ibadah, kemudian hablum minannas, hubungatta padatta tau ripancadi. Dan alhamdulillah, iya, keturunan daripada Adam Habibah sudah memiliki hubungan terhadap sama manusia ini dengan baik. Dan mudah-mudahan insya Allah pun juga hubungan kepada Allah baik, naweddingi salama lino akhirat. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Naiya rialae cappa gaukeng, iyanatu rialae pattongko gau. Tanekko ade' natuo, pallimpo bunga pute, mumasalle lolang, laoko popatteddung langi, possampu temmalulu, lawangeng mabela. Luttu'ni peppajae, maccekkeng riala welenreng. Mammuare papole sengereng. Aga kuallau simanna ri sese alebbikeng, akkatta pattongko gau sungkung pulaweng. Mauni ripasallempangi lipa kape-kape, pajaneng maliling, paddaikeppa ritennuang pada matteppang. Rekko pale engka tappasala ri lalengnge gaukengnge, riellau deceng na nyameng kininnawakeng. Mammuare'i papole addampengeng ri mase-masekeng. Madecenni kapang rekko ripaggangkani gaukeng, nasaba pau-pau malebbi simata mappoji ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya serahkan kepada panitia. Itu dalam acara selanjutnya, doa, pembacaan doa oleh Al Ustaz Doktor Haji Kamarudin Hasan, S.Ag., M.Ag., kepada Bapak disilakan dengan hormat. Nakennaki. Sining to malebbi engka maneng hadir, loni mai to pada patarakkai jaritta, passaniasai atitta pangngolo ri olo alebbirenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naribaca parello doangnge, tennapodo iyawe hajja ripapole engka ri laleng tampu riona Puang Allah Ta'ala. Makkutoparo paimeng, insya Allah, sibollong-pollongetta mallanrengngi, namakessing tangnga'na, makessing paunna, nennia makessingngi ri olo alebbirenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naripammulaina parello doatta naribaca Al-Quran, surah Al-Fatihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad karimil abai wal ummahat. Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Hasbiyallahu la ilaha illa hu, alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat, innaka sami'un qaribun mujibud da'awati ya qadiyal hajat. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana minas shalihin. Rabbana atina min ladunka dzurriyyatan thayyibah. Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma afrigh alaina sabran wa tawaffana muslimin. Allahumma inna nas'aluka nafsan mutmainnah. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada, wa hayyi' lana min amrina rasyada, wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilna jannata ma'al abrar. Ya Azizu ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Bi haqqil Fatihah. Bi sirril Fatihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, pembacaan silsilah. Belum ada. Oke, nggak ada. Apa? Panitia. Pembacaan ga yolo silsilah. Atau apa? Penampilan. Ya, Pak, baca. Oh iya, mantap. Acara selanjutnya mungkin penampilan silsilah, dan kita akan membacanya. Setelah itu acara foto-foto. Ditampilkan. Iya, kita ini. Iya. Jangki anu, ini, doa saja tidak ada di sini. Makanya saya kaget, tidak ada. Langsung penutup. Jadi ututu toni, ha? Suruh gitu, Pak, itu, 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 itu. Iya. Oke. Awe, Indo. Iya, beccu kero. Iya. Sana Adam Habibah lah Sidupa. Masih anaknya Sele Sidupa, anakna Muhibe, masih keturunan pertama ini kok kasih di mana? Oh, nenek tadi. Tadi. Bicara keda inggero. Iya. Oh, makkedaki Adam Habibah. Adam Habibah, anakna La Sidupa. Iya. Anakna si matu Haji Lati, Indo Sakka, toh? Ibecce kosong kalau begini. Iya. Makin ini Adam Habibah, siaga anakna. Itu. Itu, amu ya, de' to isseng. Cedde gitu ya, sese. Itu mikro bapak makkeda pitu anakna. Nani se. Seddi, dua, tellu, empat, lima. Tanpa tu dua yawana. Enneng, pitu, toh? Ya, iya, ane. Iya, kuni tu deng idi sibawa. Aku matu tamat selesai anakna La Sidupa ya, hei. Ta palette kali ya. Damping ka jolo. Oke. Bacani pale. Adam Habibah engka pitu anakna, yasengnge yang pertama Haji Abdul Latif. La Sidupa. Karo salah nih. Yang kedua, anak kedua Muhibe. Iye. Anak ketellunna Made Epu, Made Epu. Keeppa I Becce, selanjutnya I Subaida, dan selanjutnya La Congkeng. Iya. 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 Anak keduana yasengnge Indo Sakka. Tellu, anak ketellunna Becce Bondeng. Anak keempat Hajja Nonting. Anak kelima Hajja Muna. Anak keenam Iraeba. Yang ketujuh Hajja Bahera atau Hajja Bahe. Haji Bahe. Selanjutnya Tahir. Laoni mai, Nenek. Idi ke melo bacai. Saya membaca sesuai konsep yang ada. Aku makkedaki salah, ini salah. Oh, macoai? Oh, jadi makke pale gare onna he. Macoai gare Tahir daripada Haji Bahra. Haji Bahe. Iye. Oh, iye. Jadi Siduppa anak bungkone yasengnge Haji Bahe. Bungkoi. Jadi salai ku konsep e. Ku konsep e, Tahir i malolo. Ternyata Haji Bahe malolo. Ya, oke. Iya, Cek. Anak keduana Adam Habibah, yasengnge Muhibe, anak Muhibe tellu wijanna. Yang pertama Syarif Ali. Ya. Yang ke, ya, makanya ada kok di, iyaro itu pun asenna di hadir. Tettokki di, makanja onna iteppu makkero. Iyaro onna, anu e, tapi kan de' ni onna iyaro. Nantu pi ki di silsilata de'pa, masih gene. Ya. Anak kedua, ya, Syarifah. Dan yang ketiga itu Hajjah Hajarah. Ha. Anak ketiga dari Adam Habibah yaitu Made Epu. Made Epu. Anak macoana yasengnge Siti Amira, dan yang kedua itu adalah Syamsuddin. Anak keberapa nih anak nare Becce? Anak ketiga. Anak ketiga yasengnge I Becce, de'na pura botting. Ya. Yang selanjutnya, yang keempat, I Subaida. Anak macoana niasengngi Muhammad Amir, Latokku, Lasakka, labe manenni Husaini, Husaini, Ance, Abdul Gafar, de' manenni gaga. Nah, paddiolo manenni. Bapak ele benena mani. Benena makanja di bapak di. Almarhum. Iya, iya, iya. Yang keenam, yasengnge La Congkeng. La Congkeng, de' to gaga wijanna. Iye. Maloloe yasengnge I Hani. Ya. Anak macoana yasengngi Haji Muhammad Idrus. Ya. Dan yang kedua Muhammad Aksa, dan yang ketiga adalah Haji Muhammad Ashad. Alhamdulillah. Engka mupi. Almarhum Muhammad Aksa sudah almarhum, Haji Muhammad Ashad, alhamdulillah, dan Muhammad Idrus masih bersama kita. Insya Allah, mas lampe sunge maneng. Iya. Ya, anakna si Malebben, iye, ketiga nih, lapisan ketiga ini, di. Ketiga. Iya. Iya. Pole La Siduppa, yaseng anakna Haji Abdul Latif. Engkani yasengnge Hajjah Hadawiyah. Hajji Hadawiyah almarhumah. Ya, tettongki anunna, wijanna. Ya. Yang kedua Hajjah Fatimah tidak sempat hadir. Yang ketiga Haji Burhanuddin dan tidak sempat juga hadir, masih ada di Makassar. Yang keempat Hajjah Munawarah, di Makassar juga. Hajjah Nurhayati di Jakarta, tidak sempat juga hadir. Yang kedua itu adalah Indo Sakka. Indo Sakka, eppa anakna. Yang pertama Hajjah Saheri. Hajjah Saheri? Oke. Pare-pare Soppeng. La Ompo. La Ompo. Oke. Pampel, pampel. Iya, panitia. Dan baju seragam busana terbaik hari ini. Yang ketiga, Hajjah Putiri. Bapak Ketua. Oh, mai kan, Alhamdulillah. Yang keempat, Haji Abdul Hafid atau Bapak Api. Bapak Hafid ada? Alhamdulillah. Ya, selanjutnya Becce Bondeng. Becce Bondeng. Ya, malu mega sedding anunna. Yang pertama, Marasia, alhamdulillah, we, engka mupi. Iye. Alhamdulillah. Yang kedua, La Kampi atau Ambo Kampi. Iye, banyak, banyak, Ambo Kampi banyak. Alhamdulillah. Iya. Yang ketiga, Habibah. Alhamdulillah, engka to. Iye. Yang keempat, Alimuddin. Alhamdulillah, engka. To, iya lu, Dek. Tega ni? Kata, Dek. Iya lu, he. Kayak kakak, Dek. Dek, kakak. Oh, Abdul Qadir main pale, Dik. Iya, de' gaga. Haji Abdul Qadir. Ya. Kakak da ada. Engkai monri to engkai. Yang selanjutnya Haji Adam. Bapak Adam. Bapak Adam lengkap. Alhamdulillah. Tega ki Bapak Adam? Lengkap ki ga? Lengkap. Iya. Ya. Ya. Kita menuju ke Cilillang. Hajja Nonting. Hajja Nonting ada tellu anakna yang sengnge Ilham. Ilham. Bapak Ilham. Oh iya, ada. Yang kedua, Darwis. De' gaga di. Iya, de' gaga. Karebana. Dan selanjutnya Om Arafah, Om Arafah almarhum. Ada Om Arafah? Alhamdulillah, iya, oke. Yang selanjutnya dari Hajah Muna. Ya, iya, iya, iya. Purani sedding. Ya. Malah dua kidi. Hajah Muna. Engka anakna yasengnge Siti Aminah. Sipu lakkai onna sibawa La Kampi, Ambo Kampi. Siala masapiseng Bapak di. Iya. Siti Aminah hadir. Alhamdulillah. Hajja Johari. Tante Joha. Tegai. Mana, mana, mana? Ai. Engka sedding onna. Iya, engka onna seddi. Yang ketiga, Bapak. Oh iya, Bapak Rusdi pale. Yang ketiga, Muhammad Rusdi, almarhum juga. Belum sempat hadir, ya. Yang keempat juga Om Usman, Bapak Usman juga almarhum, tidak ada yang mewakili. Iya. Selanjutnya Abdul Qadir atau Latetu, de' to gaga kareba. Iya. Yati di Toli-Toli. Iya. Selanjutnya Abdul Razak atau Kakek Sake. Iyalah. Mantap. Iya. Selanjutnya ada Ira Eba. Ya. Ira Eba. Teruna jolo. Aduh. Ira Eba, Pak Massureng-sureng. Aduh, tidak sanggup. Anak macoana yasengnge Joharuddin, bapakku to Labu, tabacangi Al-Fatihah, mudah-mudahan. Iya. Joharuddin, alhamdulillah, insya Allah akan selalu hadir. Dan insya Allah, untuk kegiatan selanjutnya, Adam Habibah, isuleni ka mancaji MC. Apa MC seumur hidup, Kak? Ya, ada regenerasi. Insya Allah ada regenerasi selanjutnya. Yang kedua ada Nur Kalbi atau Tante Lebbi. Ada Tante Lebbi dan Om Paha. Hadir. Salah, iya. Harusnya Dadi itu, Tante Dadi dulu ini. Tante Dadi. Iya. Iya, iya. Iya. Selalu lengkap. Tante Dadi. Harusna alena baca ko ya, alena tosi sebagai. Dan ada Tante Alang Nur Alam. Insya Allah kami selalu lengkap. Dan mohon maaf, ulle makku de gagal, gagal yolo ya he, anu, wettu. Insya Allah selanjutnya akan hadir. Yang selanjutnya Haji Bahra, de gaga anakna. Jadi, lanjut ki ke Tahir. Tahir itu eppa anakna, yasengngi Hajja Nurdia. Angkat tangannya, Hajja Nurdia. Iya, iya, iya. Hajja Nurdia. Umar Tahir. Benar, benar. Yang ketiga adalah Zainab. Atau Mama Ebe. Ya, kita kirimkan juga Al-Fatihah kepada Mama Ebe. Mudah-mudahan diterima di sisinya, ya. Punna bolae. Coba engka yang pikasi, engkani liti-liti. Engkani marennu ladde mita manekki. Yang keempat adalah Hajjah Hawati. Habis. Jadi generasi ke, ya, anakna si Muhibe, anak kedua. Ya. Anak Muhibe, anak macoana yasengnge Sarif Ali. Sarif Ali, enneng anakna. Yasengnge, yang pertama adalah Haris, tidak sempat hadir, tapi kami anakna. Haris, ya, ya. Arminiwati, tidak sempat juga hadir, anakna almarhumah. Arfia, maaf ya, ya, oke, lengkap. Lengkap. Selanjutnya Kak Ardi juga lengkap, Om Ardi dan Kak Ardi. Neddingi mantaji Om, mantaji Daeng. Kak Ardi, dan selanjutnya ada Asnur dan Asriadi. Ya. Selanjutnya Syarifah. Syarifah, ya, lima. Massureng-sureng, tegai Ustaz. Syarifah, anak macoana yasengnge Hajjah Musfira, ya, Tante Haji Musfira, ya. Diwakili tadi. Kasih di mana Kakak Aci? Ada Kakak Aci? Ada, hadir. Sama ini ke sana. Ini ke sana. Aci sibawa Furkan. Diwakili, engka toni onna Ustaz. Selanjutnya Hajjah Satria. Yang ketiga Al-Mudir, yang keempat Muhsinan, dan kelima yaitu Hajjah Ummi Hayati. Hajjah Hajara, de' gaga anakna. De' kapan, de' napura malakkai di. Selanjutnya Imade Ibu, yang kedua anakna. Dua, Siti Amira. Siti Amira, engka tellu anakna, yasengnge Muhammad Nasir sibawa Siti Nadira. Kayak tidak, kayak berhalangan hadir. De' ga seddi witai Tante Nadir di. Iya. Muhammad Nasir, Siti Nadira, dan Nur Faisa. Selanjutnya Syamsuddin. Syamsuddin, seddi anakna yasengnge Hajjah Sukria atau Tante Haji Suke. Kayak diwakili tadi sama anak dan menantu. Tegi seddi kona. Iya, ada malah. Ada. Habis. Satu, dua. Anak keempat, iyanatu I Subaida. Tiga. Iya. Pak. I Subaida, eppa anakna, iyana yasengnge Muhammad Amir, La Tokku, La Sakka, almarhum Husaini, almarhum Husaini lengkap juga, ada lengkap. Abdul Ghaffar, saya tidak lihat Nenek Anneng, ada Nenek Anneng. De' gaga, de' gaga. Iya. Tante Tati. Ada Tante Tati. Oke, lengkap. Aman, aman. Aman sajing. Iya. Iya. Oh, lona de' tu. De' pa na dingero. De' pa na le tukuro. Oh, iya di. Muhammad Amir, onna anakna Jaharuddin, seddimi anakna, bapakku mi bawang. La Sakka, de' gaga anakna, de' napura mabbene. De' na, pura ga, Bapak? Pura. De' gaga anakna. Iye, de' gaga anakna. Ya. Iya, Bantigor. Yang ketiga adalah Husaini. Husaini, Pak anakna, iyanaritu Mudabbir atau Tadabbiku, hadir. Musakir almarhum, Mukarramah atau Tamamah, hadir. Ya, lolo menetu. Tadasir Mudassir, ada Om Tadasir Mudassir? Tidak ada.